Club with Deeone and friends. E look like that. You know say dem go dey celebrate divorce. The way divorce dey take rampant, dem go call am ring removal ceremony. Do you take her as your? I do not. Not anymore. I changed my mind. I draw am. Na you go anchor the reception. No. I no do such. You know say you don dress like MC already. I no do such. All right. Na you go dey anchor like that. Hey, Nigeria. Where's the former bride and the former groom? Why some Nigerian comedians dey like that? They just wan scare you. This man no prepare laugh o. The man wey carry bag. He get wicked mind. This man wan say, he didn't come for comedy, he came to sell something, I swear. Now, you see this job. E be like all these Tiashi guys, all these bring two people. Okay, is that what you do? All those network marketing guys. I mean, you do to right now, people. As I'm talking to you now, I'm a senior level. Oga, abeg, if na that thing, leave that work o. Yeah. Whatever you do, no focus on this. This man na retired masquerade. That bring two people, na im make dem chase me comot for one Redeemed Church, Hallelujah Sanctuary. They say make you bring two people, you wan bring the full church. You are No. If to say na the full church, e better. I come go meet assistant pastor. Say, "Daddy, do you know that you can be a multi-millionaire within 2 weeks?" The man look me and say, "Ah, how come?" I say, "All you need is two people." Why I come explain give the man, eh? Instead make the man just try. You know say that thing, eh? Man, you don also. The man come do announcement. Assistant pastor. He no tell pastor. Him na assistant pastor. He just do announcement after this thing. Praise the Lord. Praise the living Jesus. Good women and excellent men, please wait behind. And Redeemed Church. Good. I even have a problem with that name. Why you go call some people good women, excellent men? The rest of you go home. So people wey no come good, you come dey, "All right, na later." Are you a good woman? Please leave. Excellent. Na him tell them make dem wait behind o. Na him tell them say, "Praise the living Jesus." Hallelujah. God wants to raise multi-millionaires. Every one of us will make it in under 2 weeks. To take us further, can we welcome Brother Dayo? Na him me I come. Praise the living Jesus. Hallelujah. I was telling Daddy, people wey senior me o, this time, this one I dey talk, I be teenager. I was telling Daddy, what's the difference between you, that's elderly men now, and you, sir, what's the difference between you and Dangote? He has one head, you have one head. The man dey look me say, "You mean me?" I say, "Yes." The problem with a lot of us is you dey there? Not the MO. Information. Somebody say information. See good women o. Information. Excellent message. Information. Say good. Now I'm going to make available to you one information that you'll be grateful for life. People don dey look say, "Man, this na better pikin." Now I tell them o, say all you need is two people. Somebody say with me, two people. Two people. As I talk that two people, some people don dey look say, "I go carry this one, this one." Some people don dey choose already. My brother, na here we register ourselves o. Because have I registered you? It's okay. So people Please, who has not been registered? Some people If you've not been registered, come this way. People come dey pledge. Say, this month end, I will collect my own. Can I? I promise I will pay. Say, "Okay, no problem. We're all Christians here. We'll take ourselves." Na so that thing. Wednesday afternoon, na we get information say the thing crash. No be here o. Thursday now na faith clinic. Na faith clinic. This one na real life story o. Faith clinic so. I no know. You know say as that person no come. Me, I no come know. I don dey already. People don dey. If you see people wey dey look me, dey praise God, dey oh sing, oh sing, oh praise the Lord. Oh sing, oh sing, oh. Oh, praise the Lord. No be small beating that day. People wan tear my shit. You think I'm a Christian? Wetin money go cost? For these two, bring two people. So since then, eh? Madam, but are you a feminist? Madam, you know, I'm not a feminist, though. He spends. I eat. No, Frank, that time, very brilliant guy. You know these guys wey dem sabi book, dem come stingy with, you know, because we now, we all dey. But if you see the way I dey hustle to sit down with this guy, dey gum body with am, and all these our teachers, they don't know us. Space yourself. As they talk space yourself, I dey near the guy. This guy, he no go tell you say he no go show you. Na him go dey say, "Sit down here o, sit down here." Omo, when we don start like this, he go first, when they write name, you go see am. You go write age, you go see am, you go write. Dem dey write age for your exam? Yeah, now. Oh, I see. Yeah, now. Because we get some elderly people wey dey our house too that time. Once you go write question 1, you go see am, my brother. When you begin write answer, na you go say, "I didn't get that o." Where? You wan be doctor. Oh, Frank now, Frank now, abeg now, Frank, abeg now, Frank, abeg now. Now towards the end, all right, 5 minutes more, he go come show you. Now, wetin I wan use am do? I don fail, I don fail. Now which one be you dey show me now? Like all these brilliant people, they dey proud. Don't ever meet brilliant person wey teach you like assignment. Hey, I don't quite get this thing. And the brilliant, but it's simple now. You just need to use your brain. When you Oh, where are they today now? So I mean, No, na he sit down for front. Eh? In fact, he didn't buy anything. Upon all his brilliance that year, wey he dey struggle, he dey cover. Now he no dey cover the menu now. See people wey no know book. Yeah! Nigerians can end up. Why they do that? I be brilliant person now. Why? Eh? Are you serious? Wow. They don change am. No, but Deeone is very brilliant too. Don do. Wetin happen now? Who be that? Why be say that auntie That person get alpha, ride on. Why be say wetin? That auntie, she wear like, okay. So are you expecting somebody, sir? Are you expecting someone? No, I said auntie. You're just here alone. Oh, great. You came alone. Why you can't guide? You can't, like, you put the coke on this seat. You can't dey hold this. You have spiritual wife. Maybe she's here. I don't know. Rama. Because you hold that chair. You hold. You are. This oga So you dey believe all those spiritual wife, all those things. Come on. What church do you Christian attend? What church do you attend? Anglican. Olúwa jàre làwa ní ohun. Are you Yoruba? Okay. Lord. Amen. It's okay now, Anglican. Amen. Ah. But the thing about Anglican, eh, they go teach you when you want to take communion. You can't just go and take communion anyhow. Just dey, you gats penitent. Nobody dey bounce go collect communion before. Na wetin I dey talk now. You gats penitent. Blood of Christ. Every priest dey get lisp. I don't know. I get the reason that the first priest, na him get lisp. Everybody just the blood of Christ, the body of Christ. That time, you fit dey argue with person o, because how far, you dey craze, you dey mad, you dey. Blood of Christ. Na so we dey do am for Catholic this thing. Once I go Catholic secondary school. Yeah, no. But those reverends dey work o. Frank, you know na, omo Catholic, na so Catholic dey solemn pass that one o. Shebi una still dey sing. We just sit there like this. Very penitent. But you know say na that time, eh, that time pastors dey work. Pastors dey work. Like, now pastors don find ways, easier ways. Na that time when communion, one reverend na him dey officiate for the, like, church of here go full. Na one reverend na him go, "The blood of Christ, the body of Christ, the blood of Christ." Wait, na tea dey pour. Na dey pour am inside your mouth now. You know all those people, you no go put mouth like this. That's blood of Christ, blood of Christ. That thing dey stressful, but now they don give everybody cup. You just anointing go na the same thing o. Anointing. Na the beginning they dey first do cross. Once crowd don dey too much, na smear. And you go dey see people, and people dey take that thing pee. See crowd. Let the power of home, with that hand, he go drop anointing. Bam, ma boniki. Na why pastors dey hate make dem just smear you, like, dem smear you like this. You come clean am. My pastor see me that time now. My reverend see me now. Where's your anointing? I say it was last week. Eh, when then? But now dem don make am easy now. You go pass am yourself. Pastors cannot trust themselves again. And Deeone, by the way, speaking of pastors, All right, ladies and gentlemen, we're about to start properly. Deeone's father used to be a pastor in Redeem. Stop now, stop, stop. He was relieved of his duties. We no know say the money wey Deeone dey go spend for covenant, we no know say na church fund, but it's fine. Please, dem use am send me go school. What time? No go talk that way, Papa dey o. Go strike you with madness. I strike you with incurable madness. You think I'm faking it? Where do you think you are? Who are you? Now let me say this to humble you. Your school fees, we use it for flour. To wet flour. This is not LASU. This is a God varsity. I'm talking some sons of Belial are making phone call. This is why we ban mobile phones in Covenant University. I'm talking, you are making phone call. I strike you with authority. What's it? I like him, man. Thank God say we dey record this thing. I'll carry am go, Daddy, please, I need you to watch something, sir. One idiot be making you. Somebody said already found me. Oh yeah, please, can you help me sing that song? Somebody said already found me. Oh, God. Somebody said already found me. And na so they talk o. Somebody said, Papa can stay on one, and he go stay on am, he go reach where I've heard. Thou let her kill it. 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 I saw a very big boat, a red boat. But you shall not borrow. I tell you, which boat, Papa say? We shall never borrow. We all know my living there. Here this. Here this. Young man, Baba K is in the building. Baba K dey here. Ladies and gentlemen, one of Nigeria's finest comedians. Please, a round of applause for Baba K. This guy, all these pastors wey dey online. Dem dey use wetin dey online, wetin dey trend, dey use am take preach. Praise the Lord. I'm sure many of you saw the video of last week. May 10 seconds not destroy our eternal. You call it now, you watch am. Pastors wey go dey pick, dem go dey pick from wetin dey trend. White Money said something last week, and for me, it's sort of, you go, you dey follow Kind of Jesus Christ. Resonated, it resonated. You dey follow our Lord Jesus Christ, or na White Money you dey follow? I don't know where tools enter church when pastor dey preach. Which, okay, you dey go go. Tools of Peter. I no say my pastor. No, I no say my pastor. Tools no dey come my church. I say one pastor. And he's your father, actually. So, as tools enter, na him, pastor wey dey preach about the Lord's coming. Na him, you don't know when, you know tools now. Okay, I mean, you know, okay, your wife is here. But you know, she has a rare gift. A very high posterior motive. You know what I'm saying? And so tools enter. The man no know when he shout, "Uku!" Na the church look am, say, "Yes! Who go question our God? Uku!" Oga, if you wan laugh, laugh o. Go dey, why dey hold am? This man has proposed in his heart. Eh? This man is very shy o, funny enough. Eh, na shy man. Make we leave am, na shy. Na lie o. So we are joking o. All this kind shy men, until you off light, leave a woman. All right, let's go. So, no, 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 that's not true. This man does men. Wait, why una dey? Na joke now. But do you do men? It's a joke now. Abeg o, you know say wetin I wear be like gown. Go reason me o. You come wear knack. You just dey send signals. The guy go through you. Your name will be written in the annals of history. You like me? You like me? You like my kind of person? You no fit even talk straight. The guy dey shy now. You don dey see am, see am. Do you like me? No near me o. I even dey answer, dey, eh? But the guy get money o. Forget say he dey buy coke o. The guy get money. Chop, he get money. The guy get money. So wetin you dey try talk? Guy fit through you now. How much you be? This man has been through a lot, and a lot of things have been through. If you give me 5 million for a night. Huh? Na so Bobrisky dey charge. My brother, the way Bobrisky don dey now, na anything wey you give am. Na wetin I dey hear. You know, I hear a lot of things. Oga boy. Oga me. You know this comedy club, we dey host a lot of people every week. There is no way you go offend winch one day. I'm not scared of winch. No, na because you talk a lot. I'm scared of which witch are you? Are you on air or online? Are you a sandwich? See, see, she don carry phone. You are gone. Na WhatsApp una dey do. Na WhatsApp una dey meet. Tell Toke Makinwa that I told her that. She don go chat them for WhatsApp group. Hey guys, new target, new blood. Go suck your blood. Go suck the blood of Jesus. Nah, nah, you dare not. Forget. You dare not. There is no enchantment against Jacob. You be Jacob. Nobody. You never see where witch go dey. You be Jacob. You wey be blessing. Na witch wey no know, wey just dey learn, na him dey try suck. Why are you looking at me like, is it true? You want to suck my blood? No, no. Serious? You want to suck my blood? Oh. See this one. E dey play with untimely death. You never know anything. You go dey dry up. Na you go dey say, "Ẹ bá ń bẹ̀, ẹ bá ń bẹ̀." You never know anything. All this witch wey hold this one. Nothing wey dey, no evil wey dey happen for Yaba wey no know this one. So. This one. I know you now. No be why you dey do like this. You dey near MFM. You dey look me. You dey near MFM. You dey near that MFM side. So wetin you dey try touch? If she enter MFM, she go manifest. You know say all these VI witch, eh? They are very, very VI Ikoyi witch. They no dey wicked na. The worst wey they go do, they go disable your Instagram account. Na you go do say, "I dey try log in, I no know wetin happen." Na them. Disable. Yes na. You no find your Facebook page. Na you go say, "Facebook now." Na wetin na the highest. No, Lekki na the same. Okay, na Lekki affect you. The way you dey act like Lekki nko. I dey here. Apapa witch na, they dey always do all this. No, they dey always do all this. You go almost make am, you no come make am. That's what Apapa witch dey do. You sef think am. Hey, yeah. People dey look. Some people no get the joke o. Come, you go need interpreter o. People dey explain your joke very soon. Yeah, that was fast. Comedy Club with Deeone and friends.